Nyob zoo na cov phooj ywg, hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis mas ho muaj ib niag maum khub nws kuj los yog ib tug phooj ywg los yog tus noob xais nws kuj nug nug kuv tias uas thaum yus taab uas YouTube yom, es yus taab mus txog qhov Google AdSense ntawd nws ho muab taab yuam kev uas taab yuam kev npe los yog chaw nyob yom, los yog thaum koj taab uas rau tus las haj pais xab nis ntawd koj tsis ua zoo saib koj rau yuam kev rau tau lwm lub kheem los yog lwm lub moos na ces yus ho tsis nkag siab thiab. Ces nws kuj nug nug kuv tag zog thiab yom, ces kuv yuav muab uas qhia me ntsis rau, qhia xov tooj ces nej thiaj nkag siab yom. Peb feem coob lawm peb siv xov tooj coob xwb ces peb yuav tsum xuas xov tooj qhia ces nej thiaj nkag siab zoo na. Cov paub no los txhob xav li cas thiab yom, qhov no kuj yooj yooj yim xwb ces kuv qhia phwm rau cov tsis paub ces ho kom nws paub yom. Ces yog li ntawd cov phooj ywg peb yuav nkag mus ua tam sim no yom, seb nws ho zoo li cas. Ces kuv yuav tsis nkag mus rau lub internet los yog nkag mus rau lub Google yom, ces kuv yuav nkag mus rau uas lub uas Chrome no no xwb na, lub Chrome no xwb na. Kuv yuav nkag mus rau lub ntawm no xwb yom cov phooj ywg, ces peb nkag kiag mus saib li cas. Ces zoo no na. Ces thaum txog li no lawm no ces uas nej mus nkag rau lub YouTube yom, lub YouTube. Lub no kuv xav tias nej muaj thiab tab sis mas kuv sau kuv lub npe rau ces nej yuav tsum tsis muaj yom, lub ib no. Ho lub thib ob ntawm no lawm no ces kuv xav tias nej yuav tsum muaj, rau qhov tias lub npe ntawm no nws yog uas lawv sau tias YouTube yom, ces lub no ces nej yuav tsum muaj na. Nej yuav tsum muaj lub zoo li no, ces peb nkag mus rau lub thib ob na. Thaum tshwm no tuaj yom cov phooj ywg, nws kuj tsis nyuaj li na, nws yooj yooj yim xwb ces uas peb yuav nkag mus yom, peb yuav nkag mus. Nej ntsia pob tim ceg kaum no yom, ces kuv rub kom ze nej thiaj pom tseeb na. Ces peb yuav nkag mus rau uas pob saum ceg kaum no na, nej saib zoo yog kuv ua qhia rau nej tas ces nej yuav tsum nkag siab yom, peb yuav nkag mus rau peb teev nyob pob saud. Thov txim yom, kuj muab tom pawg thiab. Ces tshwm no tuaj yom cov phooj ywg, nws tshwm li no tuaj ces nej uas kuj tsis txhob mus nkag rau cov hauv no na, nej tsis txhob mus nkag rau cov pob hauv, ces nej nkag rau lub ntawm no yom, tus zoo nkaus muaj tus me nyuam Hmoob los yog kab saum xub thawj no kiag na. Nej nkag mus rau kab no. Ces tam sim no yom nws kuj tshwm tuaj lawm thiab. Kuv tus YouTube no los kuv kuj taab tsis tau ntev thiab yom, tab sis mas kuv ho nkag siab ces nws ho kom qhia no. Ces kuv yuav tsum tau qhia yom, phwm rau nej kom nej ho nkag siab txog uas tias mus pauv las haj los yog pauv uas chaw nyob thiab uas pauv tej uas las haj pais xab nis pob los yog tej xa mab nus qhuas npe zoo li cas yom. Ces nej siab ntev na, nej mloog kuv daim video no tas ces nej yuav tsum nkag siab tias nej pauv tau li cas na. Ces txuas ntxiv no peb mus nkag rau qhov no kiag xwb, tsis nyuaj li na cov phooj ywg. Peb mus nkag rau ntawm no xwb na. Ces thaum tshwm li no tuaj yom cov phooj ywg, nws kuj tsis nyuaj thiab, cov paub no los ho txhob xav li cas. Tshuav coob coob leej lawv kuj tsis tau paub, lawv kuj nug nug thiab ces kuv yuav muab qhia rau lawv me ntsis kom lawv paub yom. Ces thaum zoo li no los kuv rub kom loj zog na, thov txim, rub kom loj zog nej thiaj li pom yom. Zoo li no ces peb yuav nkag mus rau lub ntawm no yom. Peb yuav nkag mus rau lub ntawm no na, peb yuav nkag rau lub uas tus muaj me nyuam Hmoob no yom. Lub no na, lub ntawm no kiag xwb. Peb nkag mus rau lub no, ces peb yuav mus pom na yom, peb yuav mus pom tias peb yuav pauv li cas. Ces thaum tshwm no yom, nws tshwm li no ces peb txhua leej txhua tus uas muaj YouTube yom, ces peb yuav tsum paub tias pob thaum peb yuav qhuas taab YouTube ces peb yuav tsum pom li uas cov kab ntsuab ntsuab no yom. Ces yog li ntawd na peb yuav tsum nkag mus rau qhov no. Nej saib zoo na nej thiaj li nkag siab. Thaum pom kab ntawd uas yog kab uas liab liab no yom, kab liab liab xim liab liab no no ces nej tsis txhob mus nkag rau kab no yom. Nej mus nkag rau uas kab hauv toj na, kab no kiag na. Kab no kiag na, nej nkag mus rau kab no ces nws yuav coj peb mus saib uas qhov chaw peb yuav nyob yom, los yog peb yuav nrhiav tam sim no peb yuav ua no na. Tam sim no ces nws pom kiag yom cov phooj ywg, nws pom tuaj lawm na. Nws pom tuaj li no ces yuav tsis nyuaj rau peb kiag li lawm yom, ces nej los saib ntawm no. Qhov peb toob kas uas peb yuav pauv ces nws yog qhov no xwb na. Nws yog qhov ntawm no kiag xwb yom, peb yuav nrhiav pauv no yom. Tab sis mas ua ntej peb yuav nkag qhov no lauj no ces peb yuav nkag mus rau kab uas sab hauv qab no na. Kab no kiag. Kab no na, ntsia peb nkag pais saib li cas yom cov phooj ywg. Thov txim ntau, kuv nkag tau sab sau lawm, tab mas tsis ua cas, tau me me uas peb mam li ho rov qab muab thuam rau es peb nkag mus sab hauv thiaj li. Ces thaum no yom kuv rov qab muab thuam me ntsis tso. Kuv nkag tau yuam kev lawm thiab ces nws yeej pom li puas tab yom, nws pom li puas tab tab sis mas nws ho pom yuam kev zog lawm ces kuv mam li rov qab muab thuam rau peb sawv daws rov qab mus nkag rau li qhov puas tab yom, kuv muab thuam kom tau tso. Ces peb nkag rau kab no na, peb nkag rau kab no. Kab kuv mais hauv qab na, peb nkag rau kab no yom ces peb yuav pom tau. Thaum no ces nws pom kiag tuaj yom, nws yuav pom tuaj. Thaum no nws pom tuaj na, nws pom tuaj ces yuav pom li peb cov duab no yom. Nws tshwm cov duab no yom ces kuv yuav xaiv tso na. Ces tam sim no kuv saib mas yog kuv xaiv tus no yom, kuv tab tom siv tus Li Peev Xwm Xyooj na, tus nraug Li Xyooj Gmail na, com no na. Ces kuv yuav nkag mus rau tus no yom. Ces nws tshwm li no tuaj na. Thaum nws tshwm li no tuaj lawm no ces nej mus nkag rau pob tom kag no yom, nej mus nkag rau tom no. Kuv tus YouTube no kuv qhov taab thiab ces nws kuj tsis tau muaj dab tsi thiab yom. Ces nej mus nkag rau saum no na, peb kab saum no. Thaum tshwm li no tuaj ces cov phooj ywg nej mus nkag rau kab no, kab saum saum thawj kiag no na. Nej mus nkag rau kab no kiag. Tos me na, xov tooj nws muaj ntsis qeeb thiab ces peb ua siab ntev tos. Txhua tsav txhua yam peb yuav tsum siab ntev mas peb thiaj li yuav txawj xwb na. Thaum zoo no yom ces peb mus swb mus rau pob qab no. Peb swb rau ntawm no ces qhov peb toob kas peb yuav mus ces yog qhov ntawm no na cov phooj ywg. Peb mus rau qhov ntawm no kiag. Ces tam sim no yuav tshwm yom, yuav tshwm uas qhov peb toob kas uas peb yuav pauv na. Ces ntawm no twb hais txog yus lub npe yom los yog chaw nyob tag huv si thiab, hais txog npawb xov tooj thiab los yog uas hais txog yus lub moos yus nyob los yog yus khueem na, los yog uas lav haj pais xab nis yom, ces yuav pom tag nrho nyob ntawm no. Ces thaum no tsis nyuaj lawm yom, cov phooj ywg nej xav pauv ces nej xav pauv ntu ntawm no xwb ces nej taus tus no xwb na. Nej nkag mus rau tus no nws yuav coj peb mus pauv yom. Ces nws tau na, nws tau na yom, tam sim no tau lawm. Ces uas peb yuav pauv dab tsi los peb mam li nkag mus raws li cov no xwb na, ces nws peb yuav pauv tau tag nrho. Ces thaum peb pauv tau lawm lauj no ces peb mam li uas mus muab nws npas thwm cia yom, ces nws tau lawm ces nws yuav laj iaj txaus na. Ces kuv tsuas los qhia li no xwb yom, kuv los qhia no xwb vam tias nej uas saib kuv daim video no tag lauj no ces nej ho yuav nkag siab thiab. Kuj yuav pab mus rau nej saib tas ces yuav pab tau nej, nej yuav tsis nyuaj nyuaj thiab. Thiab vam tias tus phooj ywg uas nws ho thov kuv qhia ntawd yom, tej zaum nws yuav nkag siab zoo thiab ces kuv ho ntsib nej no xwb na. Ua tsaug ntau.